his time, in his time, he makes all things beautiful in his time. Lord, please show me. M'dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandirani pano pa Tiyankhuleni Ambuye, ndipo lerotu ndi lachitatu pa 14 September 2022. Tsiku la lerotu tikupanga chaka chakulemekeza mtanda woyera wa Ambuye Yesu. Tipemphere. Atate, tikuthokozani chifukwa pa tsiku la lero mukutikumbusa nkhani ya mtanda, mukutikumbutsa ubwino wa mtanda. Komanso pamene tikuyang'ana mtanda wanu, tithandizeni kuwumvetsa mtanda umenewu kuti ifenso tithe kumvetsa mitanda imene timanyamula tsiku ndi tsiku. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba ndi tsopano ndi masiku onse ndi pa nthawi zosatha. Amen. Mawu athu oyamba akuchokera m'buku la Numeri 21 vesi ya 4 mpaka na 9. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Emmanuel Mbingwani, a Catholic Teachers Association, kuchokera ku St. Martin Parish, Chilimba, mu Archdiocese ya Blantyre. Uthenga wathu wabwino ukuchokera mu uthenga wa Yohane Woyera, mutu wa chitatu, ndime ya 13 mpaka na 17. Ndipo amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Father Emmanuel Chikaya, kuchokera ku Mount Carmel, Kasungu, mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu a m'buku la Numeri, kapena kuti chiwerengero. Numeri mutu 21 kuyambira ndime ya 4 mpaka na ya 9. Aisraeli adanyamuka ku phiri la Horo nadzera njira ya ku Nyanja Yofiira kuzungulira dziko la Edomu. Koma pa njira adayamba kunyong'onyeka, adawiringulira Mulungu, ndiponso Mose adati, chifukwa chiyani mudatitulutsa m'dziko la Igupto kuti tidzafere m'chipululu muno? Pakuti kuno kulibe ndi chakudya chomwe, ngakhalenso madzi, ndiponso chakudya chachabechabechi chatikola. Tsono chauta adatumiza njoka zaululu wonga moto pakati pa anthu aja, ndipo zidawaluma. Kotero kuti Aisraeli ambiri adafa. Ndipo anthu adabwera kwa Mose namuwuza kuti, pepani, tidachimwa poti tidatsutsana ndi chauta, ndipo tidakangana ndi chauta ndi nomwe. Mupemphere kwa chauta kuti atichotsere njokazi. Choncho Mose adawapempherera anthuwo. Tsono chauta adawuza Mose kuti, upange njoka yamkuwa, ndipo uyipachike pa mtengo. Aliyense olumidwa akangoyang'ana njokayo adzakhala moyo. Choncho Mose adapanga njoka yamkuwa nayipachika pa mtengo. Ndiye ankati wina aliyense njoka ikamuluma, munthuyo akayang'ana njoka yamkuwa ija ankakhala ndi moyo. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu.
mawu a mu Uthenga Wabwino monga adalembera Yohane woyera. Yesu adawuza Nikodemo kuti palibe munthu adakwera kupita kumwamba, koma Mwana wa Munthu ndiye adatsika kuchokera kumwamba. Monga momwe Mose adapachikira njoka pa mtengo m'chipululu muja, momwemonso Mwana wa Munthu ayenera kudzapachikidwa, kuti aliyense wokhulupirira Iye akhale nawo moyo wosatha mwa Iye. Pakuti Mulungu adakonda anthu apa dziko lonse lapansi kwambiri, anali naye mwana mmodzi yekha, komabe adampereka kuti aliyense wokhulupirira Iye asatayike, koma akhale nawo moyo wosatha. Mulungu adatuma mwana wakeyo pansi pano, osati kuti adzatsutse anthu, koma kuti adzawapulumutse. Uthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Lerotu pamene tikuchita chaka cholemekeza mtanda woyera wa Ambuye Yesu, tikuyenera kumayang'ana chikondi chimene Mulungu ali nacho kwa ife anthu ake. Tikuyenera kuyang'ana chifundo chimene Mulungu ali nacho kwa ife anthu ake. Mtanda ndi chithime-thime cha chikondi cha Mulungu kwa ife. Ndipo ndikhoza nati mtanda ningati masiriziro a chikondi cha Mulungu kwa ife anthu ake. Kuti pa mtanda Mulungu wationetsa mmene Iye amatikondera ife. Ndipo tikamaona chikondi chimene Mulungu ali nacho kwa ife anthu ake, ndi chikondi chimene chikuphatikizana ndi chifundo. Oyera wina Teresa amatiuza kuti iye akamayang'ana mtanda pamene panapachikidwa Ambuye Yesu, amakhala ngati Ambuye Yesuwo akumuwuza kuti kodi paliso chani chimene ineyo ndikadachita popanda imfa iyi ya pamtanda, chimene ineyo sindinachite kuti iwe ngati munthu undikhulupirire ineyo. Ndipo inenso ndimati ndikamayang'ana mtanda, mawu amene amandibwerera kuti ndi chani chimene Ambuye Yesu sadachite, chimene ine ndimalephera kuti ndakhulupirire Ambuye Yesu, ndione chikondi mwa Ambuye Yesu. Mfaka ndinati tsiku la lero pamene tikulemekeza mtanda, tikuyenera tione chikondi chimene Mulungu ali nacho kwa ife, chifundo chimene Mulungu wathu ali nacho kwa ifeyo. Mtanda ndi pamene pali kugonjesa machimo komanso kugonjesa Satana. Mtanda ndi pamene padalembedwa zakwaipa zathu, padalembedwa machimo athu. Mtanda ndi pamene tikuona kuti tikulandirapo chipulumutso chimene anthu timachiyembekeza. Pa mtanda, kungoyang'ana mtanda, pamene tikuona kuti tikuona chifundo cha Mulungu, tikuona chikondi cha Mulungu. Mtanda ndi chinthu cha mtengo wapatali kwa ife akhristu, si chinthu chochitisa manyazi ayi. Sitiyenera kuopa kuyang'ana mtanda, sitiyenera kuopa kulingalira za mtanda. Mtanda ndi pamene tchimo ndi imfa zinagonjetsedwa. Mtanda ndi pamene Satana anagonjetsedwa. Mtanda umayimirira kwa ife akhristu kupambana kwa moyo, kugonja kwa machimo,
kugonja kwa imfa, kugonja kwa Satana. Nchifukwa chaka ichi nchapamwamba zedi, cha mtengo wapatali. Ndi chaka chimene chikuonesa chipulumutso cha ife. Ndi chaka chimene chikuonesa chikondi ndi chifundo cha Mulungu. Mawu athu oyamba anumere akutiuza ti zimene zidachitikira Ayuda mchipululu muja atamfulatira Mulungu. Mulungu adakwiyira, adatuma njoka zolusa za ululu, ndipo ati zimati zikaluma amafadi. Ataona zimenezi anapita kwa Mose ukamuuza ti iyi Mose, ifeyo talakwa. Sitimenera kutero, sitimenera kumfulatira Mulungu wathu, sitimenera kumunyogodola Mulungu wathu. Tinenereni kwa Mulungu atichitire chifundo. Ndipo Mose adanenadi kwa Mulungu. Mulungu adangomuuza kuti panga njoka ina yamkuwa, ipachike pa mtanda. Aliyense akalumidwa ndi njoka zolusa akangoyang'ana mtanda, akangoyang'ana njoka imeneyo, achira, safa, akhala ndi moyo. Ndipo zimenezi zidachitika pakati pa Ayuda paja. Ambuye Yesu amene amapherezera chipangano chakale, nawonso mu umbuli wathu ife anthu mukusaziwa kwati tinapachika pa mtanda paja. Ife umona ngati tagonjesa, koma tikuona kuti mtanda umenewo ndi umene ukubweresa moyo. Mtanda umenewo ndi umene ukuchosa ululu umene tinakakhala nawo, kufa ndi kutayikiratu, kupita kosaziwika, kupita kwa Satana. Ndifaka tuzati tiyang'ane mtanda kuti tipeze moyo. Masauso moyo wa Ambuye Yesu akuthera pa mtanda paja pamene akutipulumutsa ife. Mtanda wa Ambuye Yesu ukutipasa ife moyo. Ndifaka tuza kuti Ambuye Yesu amene anali Mulungu sadaone kukhala umulungu kuti ndi chinthu choti achigwirisitse. Adazisisa kotheratu mpaka imfa ya pa mtanda, cholinga kuti atipase ife moyo, atipulumutse. Tiyeni tu pa siku la lero tinyadire, tisangalale kuti Mulungu wathu amatikonda. Mulungu wathu ndi wachifundo. Mulungu wathu safuna kuti ife titayike, safuna kuti titalikirane naye. Amabwera nkulolera kufa ifa ya pa mtanda kuti ife tipulumuke, ife tikhale pabwino, ife tikhale ndi moyo. Lerotu tikamayang'ana mtanda, kaya tavala mtanda, tikamapanga chizindikiro cha mtanda, tidziwe zazikulu zimenezi zimene mtanda ukuthandauza mmoyo wathu, kuti kudi mphamvu za mtanda ndi chani. Ndipo mtanda wake tunena wa Ambuye Yesu tiuyang'ane ndi chikhulupiriro. Ndi mtanda umene ukutipasa ife moyo osatha. Ndi mtanda umene ukutiyanjanisanso ife ndi Mulungu. Ndi mtanda umene ukubweresa chipambano, kuti Ambuye Yesu akugonjesa imfa, akugonjesa Satana. Ndi mtanda umene ife tikamauyang'ana utipase ife chimwemwe, pozindikira ti Mulungu wathu amatikonda. Munalisotu ndi ine lero Bambo Emmanuel Chikaya, m'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Lord, my